Sigurðardóttir, Baldur S. Blöndal, Valtýr Már Mikkelsson og Íris Gunnarsdóttir, þýðing og leikstjörn Guðfinnur Rúnarsdóttir, tæknumenn Friðrik Sturluson og Kristinn Sturluson, Íslands talsetning, Sigurland hljóðsetning. Það nauðsynlegt að eiga gott leyndarmál. Pop Secret. Poppið í bláukassunum. Við kynnum nýja vörulínu á stöðinni. Samlokur, salat, milliréttir og eftirréttir. Komdu við á stöðinni og hafðu það gott, ferskt og hollt. Stöðin. Tveggja lítra kók, marútsnakk og Freyju smádraumur á 999 krónur. 10.11, fljótlegt og þægilegt. Það hollt að brosa og hefa sig. Honeteriós, fullt af fjöri. Sumarið komið. Það rétt. Sumardagurinn fyrsti. Aha! Opnast. Bretti! Tilbúin á ströndina! Thank you.